Isor ni kau bai no chung halai sna. Khe chung joto kha ni thing yo, phola wo chung ra ye tongnai rao hing ye ang choungsouh mai ya. Ang choung ya. Khe phola wo ra thing yo tausisa le ang, tini yo lakta. Khe ro wo ang ri khuinangmo slái le ang taohsa le ra khna. Arphuh ang rasouhmo le ong ya. Ska, ang rasouhmo le ong ya. Khe nrao pho no phola wo ramo, ra doruh, ra doruh kheno ma tong khna arphuh. Rasouhmo le ong ya, chung joto se, chung salboi yo chung ra sa ye chung tongnai nang phola wo. Khe are phinang pho tini bo kautma le bises khe tini yo chung baptisma rihoihmo, brao ni panda wo hing ye ang choung ou arphuh. Tre baoh le nangkhaoh ya hingmo pho nung ya. Kautma kta phungmai ou. Khe phola wo ra tongnai rao pho se bo no jora jora le uchih pherao phi ye chung manai snammo tong ou. Christian ong ye chungha rasa thanng mi pho jora jora le uchih ha yarung wo phaiphi ye chung naiphenaima chung nangmo pho tongphi ou. Abo ye tini bo chung yarung wo uchih ha phaiphi ye chini tuikhouhmo chung maimo rao no taohsa nai snamphi ye hammo ma rao no chung nailai phenaima bo se. Khe Roman bsung sung bama ni tangha bai tangnoima chouh se. Tangha bai tangnoima ong khe sermon le bara nai, mane Bible tang tangnoi chouh ba. Ska. Arphuh being sanaima rao le tangha no pho boi chung ha pairi soiphi mai se, abo se sa wana saoh nai se ska. Jisu kaha hingmo no sermon saphi mai, gonta pho pai ya khe phi mai ou. Khe pore nai, chung khathoimo bai tongmulthihma ongmo brouh hing yag ye chung le Isor bai chini Chubagra Jisu Khristo ni deing yo khakchangmo mai ha. Chung le bini deing yo bodei Isor ni uaingsouhmo mai ha. Are ong mi chung Isor ni chumari maisoing nai hing ye asa ye khakchang ou. Isor bo poremo ni deing yo chung joto ni sahka wo asirbad ri nung thou. Hing khe, khakchangmo sa mai phaiphi ou chini purnima, chini dikol ni yo prarthana khemo bai tini yo ang kau sanai no nangkhruh mi. Khe ang taoh wo le khe si ya. Boro wo maisoing ya khe naima chini Kaubru wo tuikhlai thing yo tong ou. English wo chung nai khe abo kauthai tong ou. Joto suh commentator ba Bible no sasphainai rao abo kauthai no tui ye samo, mane, abo kauthai no muha suh samo kroi ong khe, brani je main sphaimo kautma se pungsouh ya khemo, oro wo nuh ya di khe tong ou. Chung khathoimo bai tongmulthihma ongmo brouh hing yag ye chung le Isor bai chini Chubagra Jisu Khristo ni deing yo khakchangmo mai ha. Are khe se chung ro wo nuh ou. Ska. Arphuh abo English kauthai je tongmo ro wo translate khe ya khe ongmo ma khe therefore hing ou ska. Khe therefore hing khe bo pastor rao kma sa tong ha hing chung English rao suh matang sasa bi phai ya khe snung bi ya khe kma, mai phi nai khe ne. Abo ni ortho le bo se, are ong mi ba abo ni baoh ye hingmo ska. Abo ni baoh ye, abo kauthai rao kroi. Ska. Khe abo no chung lami sing khe, are ong mi ba abo ni baoh ye. Je thaiha, la di are ong mi. Are ong mi, chung khathoimo bai tongmulthih ongmo brouh hing yag ye, hing se phainai se ska. Khe Paul le kma baoh ye are ong mi hing ye saphi tong hing sing khe, Roma ni bsung sungha, sungnoima, sungthamma, sungbroima wo bung kma no sa, abo ni kautma no kathaohmo souhphaipai ye, abo no kathoingthai la ye se bo bsung sungbama wo khe bung kau sa ou. Ska. Taoh wo muha suh kautma no chung pa sa thanng ha. Sa thanng khe, are ong mi, hing chuma khe pho tongphi mi ne. Abo ye are ong mi, tre buskang sanamo le abo laipai thanng pho sa pho, samo rao ni baoh ye se ong ha. Khe abo dei, bo sungbroima wo Paul samo kautma, sunghama wo khe, gboing jati Isor no si ya rao Isor ni buskang wo kmamo ni kautma no chung nuh ou. Chungnoima wo khebu Jihudi jati tuimungma mai ye tongnai rao pho Isor ni thing yo le kmamo sei. Brao bai baha baha sei, gboing jati Isor no mai ya bai baha sei. Chungthamma wo khe, gboing jati bai Jihudi jati chung joto se Isor ni buskang wo chung deranai rao sroh se ong ha. Khe chungthamma paithui tui rao wo khe, are hing pho Isor chung no asirbad rimo ba Isor chung no uaingsouhmo le khathoimo ni deing yo chung no tuikhouhmo abo sei. Khe abo dei sungbroima kma sa, sungbroima samo khe, tuikhouhmo le khathoimo ni deing yo sei. Ba tongmulthih hing yagmo ma le khathoimo ni deing yo se chung le mai ou. Akhe taoh oro thainoi ang nrao no sakhnarima tong ou, tongmulthihma, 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 tongmulthihma hing yagmo nrao buai boi khna khna ma phi abo le. Nrao khna khna, khe chini procharuh pho abo no mensphai ye sakhnarimo rao pho no tong khna hing ang ma choung ou. Arphuh no sanaiha tongmulthihma hingmo English bai khe chung naiphi sing khe abo kauthai khe, righteousness. Khe Greek kauthai ni se phai ou, khe Greek kauthai le ang sa pho, ma pho nang thing yo, bkha pho toing mi ya, sa pho no sasi ya, jobroi maithai na dei khe pho ma tongphi ou. Khe bo ye, abo ni ortho khe bichar nouh wo ka ye, mainai bichar nouh ni kauthai sei, ska bichar nouh ni kauthai sei. Abo khe taoh keha suh, accident wo, bono sa snam hoih gano hing bu thing yo thoithai zaga khroh khe mai ye búthaih dei khe thanngmo rao pho no tongphi ou. Are dei ne? Khe thoithai zaga wo khroh khe mai thoi thanng khe, na le saoh no bu phaimo, saoh no akromon khe phaimo, attack khe phaimo ni panda wo saoh pho drao sao ni hing ye ong thing yo, brouh búthaih dei phung thanngmai ou khe ongmo ni jora wo bichar nouh ka ye, bichar khe phuh khe, thaoh suh phuh khe abo judge bai khe ye, nung brouh búthaih ye no hoih ha, are pho nung saoh búthaih youh nai ni panda wo se nung búthaihmo le búthaih dei khe ye nung ongja mi. Ang le nung no brekhe nai khe, nung le kroi ya ha khe se chung no, chung le nung no, mane, ang le nung no nai ha. Bo bichar nouh le nung no pha ta se ye chá ye nai ha, nung le kroi ya ha se ong ha. Hingmo ska, court wo ni je kau, o ha, bichar nouh wo, bung le kroi ya ha se ong ha hing ye judge bai khe ye je pronouncement je khemo. Bung le kronaiha se ong ha, bung le kroi ha se ha hing yagmo tong le khe. Bo tongmulthih hingmo khe, chung le deramo no Isor ni buskang wo, ne? Mami chung le papi himba ye chung le deramo no. Dera ye chung tongphi pho, kroi ye chung tongphi pho, keha pho chung chini bsing yo khaubi ya chung hingmai ya, keha pho chini bsing yo chung philbi ya pho hingmai ya, keha pho chini bsing yo, taohphi baohphi pho ongbi ya pho, bakhan kroi khe pho chung ongbi ya pho ong ya, pa se bo ya ma wo le chung Isor ni thing yo chung kro dera khe ongbi nai sroh sei. Khe aini ang saoh guthe le mtai rzang no ang puse bi ye, puja sta khe sa phaimo pho no ong ya. Are pho aini pho nijer alada aini uang khe ye, mtai tong ou. Ska, kaya tong ou. Sastro samo le je Isor se chini jibon wo, ktother ong nai, Isor se chini bkha rimo poila ther ong nai, abo Isor ni zaga no mungha suh seih la khe abo se kaya ong thanng ha hing yag ou. Ang bo aini pho kaya tong ou, nani pho kaya tui, puse bi ye nang phainai rao se. Ang bo Isor thing yo nang kronai rao, chung kronai rao sroh se keha pho chung kro ya kroi. Are phi tongnang pho, chung joto no Isor taoh wo le naikhlai phi ye se, chung no kma saphi, nung le aini mkoih yo le kro ya ha se ong ha. Nung le aini mkoih yo le dera ya ha se ong ha. Are hing ye samo, abo no se tongmulthihma hing ye Isor bai khe ongprao ye lamo hing ye phi ou. Ska, abo ye, bo le ang sam ya, bo le theology je porenai rao sam ya, Bo le Bible wo soi ti mi hing ye chung chung choh nai ya. Bible le Isor ni kau bo ye, Isor se nung no sa tong sei. Nung le aini mkhui yo le kroi ya se, kroi ha se ha. Abo ye purthimbi bai nougkha taohnaiha Isor aing no snamnaiha. Bini thing yo chung buaiboi dera bi ye chung phaiphimo se taoh wo le. Abo Isor se chung no sa tong mi. Nung dera bi phai khna, nung aini mkoih yo snuhanma pap pho no, ang snimo pap no pho no nung tangsa bi phai khna, nung bakha nang khe nung tong bi khna, mtai jang phu se bini phai khna, arpho Jisu no nung khathoi ye, yachaoh ye lami ni panda wo ang nung no naimo le taoh le, nung le derai ha se ong ha, are hing ye Isor bai khe nung no nai ye nuh ou. Ska, bo sei tongmulthihma, tongmulthihma le bo sei. Tongmulthihma. Kma mi hing khe, Isor se chung no Khristo ni deing yo chung no nai mi. Khristo le chosma dei se ong ha, hing ou, chosma dei se ong ha. Chini Mpha Isor naikhlai ha. Chini Mpha Isor naikhlai ha. Mani deing laiphlai ri ye nai thanng khe, Jisu ni deing yo se nai thanng khe, nung no nai khe Jisu ni deing yo nai thanng mi. Jisu ni tongmulthihma se aro wo nini buskang tong mi. Bung le nung no nai khe Jisu ni akol kahammo, bini tongmulthihma, abo no se nuh ou. Taoh bo chosma ksom, are khe nai khe, taoh nang som thanng ou. Mami bo chosma ksom mo dei yo, nrao pho taohsa som soih khe ye, nuh ye thanng ou. Abo ye Khristo le chosma dei se ha, Mpha Isor chung no, bini deing se chung no nai ou. Bini deing chung no nai khe chung no brekhe nuh. Chung no le pap kroi khe se chung no nuh ha. Mani deing yo abo, chung Jisu no khathoi ye, bung no yachaoh lamo ni baoh sei. Ska, bung no chung khathoi yachaoh lamo ni baoh sei. Koro pho sa ou, khathoimo bai tongmulthih ongmo, khathoimo bai. Brekhe chung no deramo kroi hing ye Isor chung no laphi, chung khathoimo bai se ne. Chung khathoimo bai se Isor chung no tongmulthih hing ye yachaoh ye la ou. Abo bo khathoimo, bari khe chini panda wo nangmo, khathoimo le kma phi, sasro srai khe samo le, khathoimo le asa bo sei. Nuh yama bthai rao no maikhaoh ha hing ye asamo sei. Abo Jisu Khristo no chung khathoi ye, chung yachaoh ye la mi sing khe, Jisu no chung khathoi yachaoh lamo ni loge wo chung asa ou je Jisu chung no kau rimo le, abo le maikhaoh ha hing ye chung khathoi ou, asa ou. Abo se chung khathoi ye Jisu no yachaoh lamo le. Are mani chung baptisma la ye, bo Christian rao bai chung tong khe se, chini le taohsa mthoh wo tongthaoma khe kau ba aga chung tongmai nai ye chung phai mi ya. Chung phaimo le, ang thoi yag naima no, ang nuhsao mi norko wo ang klái naima no, mami ang pap ni bthai thoinaima ang mai ni baoh ye. Abo no nuhsaomo ni panda wo, abo ni ang kha yag nai ni panda wo brekhe ang yag nai. Isor chung no rimo khe bini bsala Jisu ni deing yo se. Abo lama ni deing yo chung yag nai ong tong mi. Khe Jisu Khristo no chung yachaoh ye la ha. Norko ni chung no phiouhmo thaohphi ya ye, sorgo chung no tunanai ni panda wo chung no kau ri khaoh ha. Abo ye, Jisu no khathoi ye, tuikhouhnai bagra hing yachaoh lamo le, taoh le, Jisu no ang le khathoi yachaoh la ba, norko ni pho ang le yag nai ha, ang le sorgo ma thanngnai ha hing ye, Jisu no khathoi ye asamo ma sei. Ska, abo ye, taoh nang, ang no manoi kchaih nai ga di. Pastor ha nung, nung ni phai khe, Kanchanpur wo sa hah ye bermai tui phai, bermai sa tui phai ga di hing khe, souhphai khe pastor ha bermai mai bi yo de, au wa, ong thanng khe, taoh waiha kchaih kchaih no nung ano, kchaih phi nang pho, pastor ha pau bi ang no mi sing khe, hing se khuising khaoh nai se, pau bi ang no mi sing khe, pau ya mi khe, je pho, bermai sa tui phai ga di. Abo loge wo tre keha para ni bazar thanng khe ma tong khe, pastor ba mai de mai bi, nung mai bi ya, mai bi ya thanng nang khe, 100 gram tui phai ga di, ye kchaih phi nai ska, mami ano asa soi ya nai ska. Siya, himba Jisu no asamo, bung no khathoimo, khathoimo le juda sei. Khathoi ya mane, ong khaoh nai, souhphai khaoh nai hing ye hingmo ma sei. Abo ye khathoimo ni deing yo se chung no tongmulthihma hing ou. Jisu no chung khathoi ye, yachaoh ye laming sing khe, chung le tongmulthihma se ong ha. Isor bai khe chung no Nung le dera ya ha se ong ha, nung ano khathoi mi. Yam se ska. Nung ano khathoi mi, ang le nung no dera naiha dei khe taoh le naisi ya. Ska. Isor se jodi bodei phi tong khe le, nung dera ya ongmo phruhnai ni panda wo, nung girja hahboi yo no rang 500 500 ma ri nai. Hing khe chung le khaise se ta se kroi kha, sorgo le mai ya sing thanng le ne. Girja hahboi yo 500 500 nung ma bau nai. Nini abo, moita thaita abo nung kai ye poila bthai hamthaohmo, abo no nung poila nung roma bo phaigra nai hing khe ada le chung mai ya ong pho se tong ou. Nale nung thang tong song wa Jisu achaimo zaga Jerusalem, Bethlehem wo nang waiha thanngma nai nai. Ba Islam rao dei khe ye, Mokka wo nang thoi ya ha ni waiha le ma thanng nai hing ye khe yag mi sing khe, chini Bru le ma thanng ya ma se bang nai. Ska. Arpho Isor abo dei khe ya chini panda wo khathoimo bai chouh se chung tuikhouhmo mai nai ni pan, mai nai khe ye Isor khe ri ha. Abo ye Isor chung no nai ye, nung ano khathoi mi, nung no ang kroi ha khe se nuh ha. Nung le kros ya se ha. Tumul thihma ni thing yo tong ou. Are se Isor se declaration ri tong sei, certificate ri tong sei. All okay, nung le aini buskang wo kau kroi kha, sorgo hahmai nai brouh se ha nung hing yag sei. Khe khathoimo bai tumul thihma maimo ni deing yo, chini tre keha lab ongmo ma khe tma? Chubagra Jisu Khristo ni deing yo khakchangmo mai ha hing yo, khakchangmo mai ha hing yag do. Boro pho chini Kaubru bai je tuikhlaimo bai khe asol ro ni theological meaning sa juda ongmo tong ou. Bkha khakchangmo pho saikau bai khe peace hing yagphi ou ska. Peace hing yag do. Bo Rimil mpha bai ang bahlai ye gingsalai thanngmo, bung bai ang hanglaimo pho peace. Ska. Siha. Thupai tham de. Khrouhnoi rao se sinai, abo rao bo bahlaimo sanjora bkha tongthao ya ong ska. Kau salai ya re khe sanjora tongnai gari, sanjora bo bkha kosto ong ska. Khe peace hing ye ro wo hingmo le, bkha khakchangmo ni bthaima no kau sam ya. Boro je samo le, Isor bai khe chung relationship ta ongmo ma sei, ska, krunglaimungma. Ska, achaimo souhlaimo hingmo ni kau sei ska. Brekhe thui yo krung hingmo ma. Isor bai chung le brekhe krung thanngphai. Jisu Khristo no chung khathoi ye tumul thih hing ye chung no hingmo ni deing yo. Brekhe chini krungmo ma ong thanngphai. Bihih bsai ni krunglaimung, husband wife relationship hingphi mi le khe chung. Bihih bsai krunglaimung, mpha bsa krunglaimung, mma bsa krunglaimo, are tong mlei do. Abo ye time phuh wo chung Jisu Khristo no khathoi ya ye chung tong phuh le, Isor bai chung le kthalai mai ya. Abo kthalai mai ya mani krunglaimungma le kma, Isor bai chung le sotru bai, mane sotru bai sotru chung kthalai ya mo dei se. Roman bsung sungbamo boro no sa ou, obo tangchaihma wo sa ou. Tangchaihma. Are pho Isor le chung papnang ong tong phuh pho se Khristo no chini baoh ye thoiri ye, bodei bini hiaomo no phnuh ha. Khe tangchima. Chung Isor ni rangsu rao ong tong ye, bini bsala thoimo bai chung no Isor bai kthalai ri ye, kthalai ri toing sing kheba, are yo, kthalai ri toing sing kheba. Chung Isor bai khe rangsu onglai tong pho, rangsu hingmo ni ortho le kma, sotru hing sei. Khe tai pho chung Jisu no khathoi ya kho phuh le, Mpha Isor bai Isor kthang ha bai chung le sotru sei. Brekhe sotru ong mi, Isor le chung no gingsa mi bo se chung le Isor no saonang ya. Isor no nuh khe are khe lam phe ing thanngnai rao se chung. Taoh wo chung khupor kaham sa thing yo, are khe Isor ni kau khna khe, are khe ing thanngma rao gbangma chung malai ou. Akhe no mai phi ya phi ne. Chale cha ou koi arpho, are khe thanngnaima rao. Miya pho no chung bo nouh bai nuhbi ou. Khe abo khe Isor ni buskang wo hingsi mi ya sei. Sa phelaimo tong mi, phelaimo tong bo sei. Isor gboi bai khe krungmai ya. Khe bodeima jora wo se Jisu Khristo Kalbari kros wo thoi ye bini maya no phnuh mi, are hing ye sa ou. Abo ye, taiphuh le sotru se. Isor kthang bai ang sotru khe ong tongmo rao no choung sing khe, chini panda wo bsa ni jora hamya souhphai nai. Uaingsouh de nai ha nrao. Isor kthangha le purthimbi nougkha tangnaiha Isor bo Bible ni Isor se. Isor ni geing le, Isor tong ou hing ye siphi ye pho, Isor gboi no mai ya mani, Isor gboi ni saoh slái yo muima rao no, bo se chini Isor hing songsanai rao ni sahka wo se Isor ni geing le kláiphainaima tong ou. Are hing ye sa ou. Abo dei khe se chung Isor tong ou hing si do pho Isor no, Isor brom ri ya, khakchangmo pho sa ya. Brao ni sahka wo Isor kma lukhlai nai, bini geing se lukhlai nai. Are baoh ye, tini yo chung Isor bai chini kthalaimungma ba chini krungmungma brekhe song tong hamkhau ya ma se ne, hamkhau ya ma se. Bini geing se lukhlai nai hing khe chini jati yo brekhe asirbad chung maima tongphi ni. Khe Isor gboi no mai khe bung no chung khathoi ye bung no rom khe, Isor gboi ni gian no chung pho mai nai. Isor gboi no mai ya mani chung tong mi khe, sbo ni gian mai nai chung? Je chung puse mo ni gian se mai nai. Mai ska no puse khe mai ska bumtom nong nai. Ska. Tei panda wo miya pho no ma sa ou. Tini bo khosirai bai. Tini ajang tini ya chung beraimo. Sulai nai gai di taoh wo. Jang tola le ta su di, jang sahka re wo su di. Oro chini susa ye chini bo muinai rao dol are khe ya brekhe ongpai tong. Nouhkhla bai kma bai nouhsingkho joto Subra ni tongmung akol kau samung joto no ta se nai gai di, bsa jora wo juda ong tha ma sa ou. Khe chini purul wo are khe naiphi sing khe, aro pho no bo neta rao kma rao pho gbangma se arpho. Tini yo keha knoi se paka building khe phi tongnang pho tongmung akol wo le chumai ya chung. Abo ye Isor bai khe ye krunglaimo hamya se. Bo se Jisu no mai phuh le, chini krunglaimo le taoh le Isor bai khakchanglaimai ha, krunglaimai ha, kthalaimai ha, taoh le kthalaimai ha se Isor bai. Chung khakchang nai ya de bo? Abo tai phuh le Isor bai sotru khe chung ong tongmo. Isor bai se rang sunglai tongmo. Chungbu Isor no gingsa ou. Isor ni asirbad bo chung bangma mainaima pleh tong ou. Khe ongmo ni taoh le Jisu no chung khathoimo ni deing yo. Taoh le Jisu ba Isor bai khe chung kthalaimai ha. Kthalaimo se thaoh ya. Chini krunglaimungma se juda thanng sa ha. Galati bsung sungbrima rao wo chung naiphi sing khe aro wo sa ou, chung no le bini bsa khe se chung no palao la nai khe chung palao la ha. Tai phuh le chung le bsa santouh sei. Ska, bsa santouh sei. Soitan ni bsa rao hingphi ou kma khe Jisu bai. Nang pap samung tang khe nang le Soitan ni bsa rao se hingphi ou. Soitan ni bsa tongmo se, abo no bera ye, taoh le Mpha Isor no chung le mai mi, Isor no chung Apa hing ye reingsanma chung le mai ha hing. Abo ye Isor kthangha, Isor gboiha, nougkha bai ha taohnaiha, athuhkhroi, tal, sal, joto suh jan jan zaga wo bini kau ni phaimar bai chari toinaiha, Isor se chini Mpha ong khe bsa ni jora chini baoh ye kaham. Are di ne, uaingsouh nai di. Betha kaham se. Aini kau le bethaimo bai no kathaoh no ha tre bo bai le sulai sto se kroi. Isor ni hamo ma rao le. Nang Isor ni hamo no menspai mai yo. Isor hamo le bodei na hing ye kláima khe samai ya. Purthimbi achaimo, purthimbi taohmo nching yo je soikha wo, soikha nma raisa phuh nching yo, raisa ching phuh nching yo, taoh jora wo Isor ni hamo ma ni gan rchamung soi ting pho, taoh jora pho chung Isor ni hamo ma soimo poto pai ya. Isor ni hamo ma le ar se. Ska. Khe thai ni ma wo khe, chung le bini deing yo bodei Isor ni uaingsouhmo mai ha. English wo chung naiphi sing khe ortho le bodei se ska. Tuikhouhmo ba khathoimo ni deing yo chung no tongmul thihma hingmo ni deing yo chung tre thai maimo tong ou. Abo maimo le tma phi hing sing khe, khathoimo ni deing yo Isor ni uaingsouhmo ni bsing yo chung thanng ye are khe hahsoing ye bahcha mai ha hingmo ni ortho se ska. Taoh bo girja nouh khe Isor ni uaingsouhmo ni bsing se ha. Ska, Isor ni uaingsouhmo ni bsing, abo hingmo le tma phi, Isor maya khe ye toingmo, Isor zai khe ye toingmo, Isor mruh being ye toingmo, asirbad ri phlai ye toingmo, tuithe ye tongmo, abo ni kautma no sa mi sei. Akhe Isor ni thing yo chung thanngmaimo, abo no sa mi sei. Abo ye Isor ni uaingsouhmo ni bsing yo bo se ong ha. Jisu no khathoimo ni se chung le aro bsing yo chung bahchamai ou. Ska, aro bsing yo chung bahchamai ou. Example chung are khe ye naising khe, Jisu no raja dei khe nai gana. Ska, Jisu ni raja dei khe. Raja ni thing yo nini khaphang ba nini nouhkhong ni je khaukchuimo rao jate jat sa ye khnari nai panda wo, nung raja ni buskang wo hahnai hing khe, nung hahsamai ya. Nung hahmai ya. Permission kroi. Siha. Bo si tham skang wo ang pho Chief Minister bai malai ye sa, nouhkhong ni nangmo ni panda wo hah ni hing ye chesta khe ja mi. Ang ma hah ya, permission kroi ni. Ska, permission kroi ni ma hah ya. Khe montri ni office wo hahnai ni panda wo, abo hahphigra nai ni panda wo, bo se permission se laphi se, appointment se laphigra dei. Ska, SDM hahnai pho no luki ne, appointment skang le khe SDM bai se malai ya, ma malai ya. Abo dei se. Jokhon ni appointment la ha, taoh le phai di hing khe ang pho se, SDM buskang wo bahchamai mle khe ne. Are de. Abo bahchamaimo dei khe ye Paul le sa tong sei. Isor ni buskang wo bung uaingsouhmo ni bsing yo chung pho bahcha ye, phai ye, chini nangmo no sasatma pho no mai ha. Isor nung le ham ou hing satma pho no aro thanng ye bini khunju wo are khe sa khaoh khnari mai ha. Yom kau sei. Tai phuh le abo ni phathar wo sei. Nini nangmo tong pho Isor no saing pho lamai ya. Ma mini bini uaingsouhmo ni phathar sei nung le. Taoh le Isor ni uaingsouhmo ni bsing se ong tha. Bo Isor ni uaingsouhmo ni kautma pho, are khe sa thanng sing khe, di se. Isor ni uaingsouhmo ni baoh ye se nung mainai mchangmo pho nung mai ya. Nung kma mainai mchang. Lathe ri ma se mchang ou khe ne, Isor bai chung brouh dei khe. Kma mi, pap samung tangnai, je brouh pap tangnai bung le thoinai tong ou, bini phola le ma thoinai hing ye smai kcham rao wo, duari rao mkhu ni samo tong ou. Khe je pap samung tangnai le bung le pap ni bthai thoinaima se mai nai. Are sa tong ou. Khe pap ni bthai thoinaima sing khe chung le Isor ni ging bai bini bichar khemo se chini sahka wo kláinaima se chung le mainaima le mchang ou. Abo no Isor uaingsouh baoh ye risi ya brao no, yam se, risi ya brao no. Isor uaingsouhmo kroi hing khe chung pa ska, are khe, akhe pa, ang no hing mi chung sti. Ang uaingsouh ya sing khe, Isor yo se su tong mi chung, ang le Isor ya. Nang joto no pho Isor yo se su tong se. Nrao pa ang uaingsouh ya mi sing khe, nrao kma pai nai se. Aini sam nang phaimai ma kroi, khoma mai ma kroi. Aini thing pherao man lama nang mai ma kroi. Isor se ang no sa tong se, nung no sa tong, chung joto no sa tong se. Mo bini uaingsouhmo ni panda wo chung maima mchangmo no Isor ri ya se. Chung maima mchangmo le thoima se, bini ging se. Sodom bai Gomorra wo brekhe ya hor bai khe sao ye bahai mthui yo pho thoimo souhphai. Abo dei khe thoima pho no mchangmo se. Norko wo kláising ye jepho, ksung ksung kongra tongnaima, abo se chung mchangmo le. Bini uaingsouhmo le bodei se. Akhe tre tha, tre kha bai naiphi sing khe bini uaingsouhmo le chung mainaima mchang ya ma rao pho bung le chung no rikhaoh se hoih ha. Kma mainaima mchang ya ongphi, chung mainaima mchang ya ma le, sorgo raijo se mainaima mchang ya le. Sbo mchang yag ye ma tong. Taoh le ang mchang ha, sorgo mainai ni panda wo hing ye. Chung bakhang khang khe samai, keha pho samai ya. Sorgo le chung hamo ni baoh mai ya. Isor hamo ni baoh chung no ri mi se. Bung uaingsouhmo ni baoh ye chung no ri mi se. Ska. Abo ye, bini uaingsouhmo ni buskang wo chung bahcha mai ha. Hing ou. Taoh le Isor ni thing chung direct khe pho thanng ye, Apa, aini nouhkhong le bodei ma khaukchuimo tong mi, nangkhruh ga di. Aini sa guthe wo bodei ma khaukchuimo tong mi, nung keha chusa no nangkhruh mai ou. Nung pho Isor ni buskang wo thanng ye sasa mai msong ha. Bung tuithemo, bung mruh beingmo, bung srabo rimo ni bsing yo se nung tong msong ha. Nung no, Juda khe ye mpha rao, bsa rao no krokhloh ye zai khe ye gona khe toi ni khe ye, to le nung mai ha hing se. Taoh chini bsing yo, chung joto being bsa rao no pho chung hamo khe ne. Are de? Being ni bsa rao no pho pre chrai kaham ong phi ha le hing ou. Arpho saoh ni je ni bsa no chung maya khe bai ba le being ni bsa le chung zai khe ya khe. Akhe de? Bo se taoh le Isor ni bsa ong thanng mi. Tai phuh le Isor chung no maya khe pho nije ni bsa dei khe khe ya. Taoh le Isor ni bsa ong thanng mi. Mpha nije bsa rao no zai khe dei khe se taoh le Isor pho zai khe tha ha chung no hing kau sei. Abo se chung no tongmung thih khemo ni bthaima chini thing yo hammo bthai chung maimo ska. Hammo bthai maimo. Khe taoh thai khe, taoh thai saphi ou, chung Isor ni chumari maisoing nai hing ye asa ye khakchangmai ou, asa ye khakchangmai ou. Tre thai khe asama. Chung joto khathoinai rao chini thing yo asama mai ha ska. Asama. Chini asama le kma phi, chung bo purthimbi tong ye thoi thanng pho chini panda le sorgo tong hing ye asama. Nang ade asa tang. Ang bo thaiha sa ou, tre zaga pho ang sa ha. Keha brouh bai kauma ma salai mi chini kautma khe, ang sa de ro wo. Tipraland ni kau. Chini Bru no kasemo kmamo ni kau. Sa sa ha. He? Kase yag mi, obo, taoh wo bo uaingsa rao pou khe tongmo pho chini Bru ni ha sei. Obo Kanchanpur pho chini Bru ni ha sei. Obo Dosda Bazar pho chini Bru ni ha sei. Chini ha sro se uaingsa bai lapai yag mi. Abo rao no taoh wo mai ni mai nung hing ya are. Khe uaingsouh nai khe chini ha kchau thanngmo rao no bari khe kha sa mi, bkha se tongthao ya sa kha ou. Aini ha kchau thanngmo rao no sa ya de. He? Loss khe ma tong khe ne. He de? Loss khe ma tong ya de. Brekhe ye. Chini bo Tripura ba chini tribal se 95% tongmo se taoh ba 35 chouh se ongkhlai khau ye chini ha se kroi khau kha. Thanng thanng si ou. Abo rao no uaingsouh phi ye, abo ha se lamo thao phi ye chung no kase kase khau phi ou. Khe ong tong sing khe, khaphang le ba rikhi ye samo bai khe se, bo chini ha no brekhe pherao mai nai ha se tong hing chung suh thanng khe bkha samo le arai sa nai ya. Khe ong pho ang khe keha brouh ha no sa mi, o nungba khathoinai ong tongmo phai di, bo chini bo ha kchaumo rao no chung chu uaingsouh tong ye chini bkha samo le tre se saruh saruh se ong nai. Nini ha kchaumo duba hai ye. Pura elaka manang kchom sei. Abo para khong tau uaingsa rao building chuma rao khemo. Chini Bru ha se abo pho. Samo le aisa nai ya. Borao no asuh ta choung suh sti. Borao choung suh ruh, uana ruh, bkha sa ruh, tongthao ya ruh, purthimbi yo kaisuh ya khe bukcha khe ma tong bru se nai. Are mi phai di no bo khathoinai ba. Isor se chini panda wo sorgo raijo zai khe tong ou. Aboro je pho chung Jisu no khathoi ye, abo mai nai hing ye chung phaimo dei yo. Chung thoipai thanng khe abo sorgo le chini baoh se. Spo sei lamai nai abo no. Abo sorgo no naihoih se chung tei chung khahamlai phi naima, khakhomlai phi nai panda se chung naihoihlai phi snaimo se. Pastor ha brekhe siphi nai abo khe bo thanngphai phi ya kho hing khe phi khe ba. Phaing tur khe pai thanngmo le mas. Khe nang pho de abo dei pai tong ma chung se. Christian ong tong khe ang le bo purthimbi tong ye thoi khe sorgo thanng nai hing ye sanaima nang tong sei. Brekhe nung Jisu no khathoi ye yachaoh phuh wo ba, brekhe abo asamo ba kroi khe khathoi phi ha hing sei. Are di ne? Abo ye, Jisu no ang khathoimo le, khaoh khe bo norko ni youhmai nai panda ang khathoi ha. Tre khaoh khe bo sorgo pho ri nai hing bo ye ang khathoi ha. Khathoimo se ang phai ha. Taoh le asama khe ma tong ha. Ang le tre sorgo le klái, norko le klái si ya. Ang thoi pho sorgo se thanng nai ha. Abo se aini asamo le. Bo le nung jokhon ni Jisu no khathoi ye Christian ong sa ching phuh ching se bo asamo le nini thing yo tongnai nang se ha le. Are khe nung brekhe Christian ong tong mi. Ar sei do. Mani Christian message le abo ya de kine. Je brouh Jisu no khathoi nai, bung le jonom thangmo rangma mai nai hing khe, bo no le kching asamo. Jonom thangmo rangma le sorgo ya de klái. Akhe suhphai thanng ska. Khe ong mi ni panda wo asamo chini le tong ha. Abo ye, Paul le sa tong sei, khathoimo, Isor no khathoimo, Jisu no khathoimo bai chung no tongmul thihma hing yagmo ni deing yo chini thing yo lab maimo tong ou. Abo lab maimo le kma phi? Isor bai skang wo le sotru lai tongmo taoh le kthalai mai ha, hing se ska taoh kthalai mai ha. Skang wo le Isor ni buskang wo bini uaingsouhmo ni bsing yo chung bahcha ye, Isor no apa hing pho reingsa pho reingsa mai ya. Bung zai khe gona khe toimo ni bsing yo chung klái pho klái sing ja ya. Himba Jisu no khathoimo ni taoh le Isor ni buskang wo phai ye, bini uaingsouhmo ni bsing yo chung tong ye, bung tuithemo rao pho chung mai ye, bung srabo rimo rao pho chung mai ye, taoh le tongmai ha. Chini panda wo hammo ni kau no sa tong ram se Paul le. Khe tre the tongphi ou. Taoh wo abo thaoh bi ye, chini thing le asama pho tongphi ou, bo asama mai se chung le khakchangmai ou hing ye Paul sa ou ska. Asama wo tong se chung le khakchangmai ou, khakhommai ou. Asama kroi khe pai, pai pai se ska. Asama kroi khe kroi. Abo ye asama chini bai bari khe nang. Asama. Bo asama kroi khe Christian ong ye, moha lab kroi. Nung khathoimo no cheh khe snanai nang ou, asama kroi khe. Ska. Ang thoipai khe bro thanng no sto. Bo ang je Christian tongmo bai sorgo wo sa sude consider khe no rao ong tong khe, chung snam di kau sa ha. Si ha. Khe boro no, nano ang sa ni mchumo. Khathoimo bai tongmulthihma hing yagmo. Khathoimo bai tongmulthihma hing yagmo ni deing yo, chini panda wo kahamthai chung maimo ma le tma phi sing khe, Isor bai chung kthalaimai ha. 2 number wo kma phi, Isor ni uaingsouhmo ni bsing yo chung bahchamai ha. Tre thaiha ma khe tma, tre thaiha last khe, chini thing yo asamo souhphai ye chung khakchangmai ha. Khakhommai ha. Asamo chini bai bari khe nangthaohmo. Abo ye Jisu Khristo no khathoi ye tuikhouhnaiha bagra hing ye yachaoh lanai rao bo asamo nang ou. Bo asamo kroi khe Christian jibon le hamai mi kroi. Ska, hamai mi kroi. Kma bo ye Jisu ni sichu 11 rao, 12 rao, kma mi brao thoi rao mi, asamo tongbo se. Ska. Khathoimo ni asamo tongbo se. Ang thoiphi pho se a bahcha nai. Bo se asamo. Ska. Ang thoiphi pho se ha bahchaphi nai. Jisu thoi bahchamo dei, ang pho bahchaphi nai, asam se. Ang thoi pho aini le sorgo se ha, bahcham se. Abo asamo se. Ska. Abo ye bo ha wo tong so wo, aini asamo tongmo ni panda wo bo ha wo ang saohthaih ye, aini asamo no mainai ni bo ye se ang saohthaih ye tang nai. Abo asamo kroi khe ang tang pho tang ya. Abo no skang pho sa ou. Asamo kroi bo taklai le, huh ri nai pho, huh khe nai pho kroi kham tha ha. Ma mi, khuri ye kma khe ye, aboro sa su mai kai sing ye, huh hing khe pho, taklai le hamya, ma sao ya bo ye. Asa ya ni bo ye, huh khe ya pai tham se khe ne. Khe bo se. Asamo kroi khe, bagan pho khe ya. Chingkho ni tong ou, rubber kai ye, nouhba bai khe waini 300, 200, 300 abo dei khe phai yo khe ba. Bo rubber kai ye ro wo cháma cháma ong ya hing ye rubber khe pah sring tai pai ya de koi kai ya. Mami rubber khe asa ya tham ska. Nouhba lan jom bo ye. Bo si bo ye nouhba phai khe bai tong ou. Khe bo rubber kai ang ma chá ya. Asa ya bo tai pai khui ha. Mami asamo kroi bo ye, samo pho kroi kham tha ha. Abo ni se, chung Isor no asa mi hing khe, thoi pho aini sorgo se. Ang thoi khe, aini Chubagra Jisu se ang no naisao ye. Ang bo purthimbi yo tangmo ruh wo, sabas, aini sleing kaham ha, nung purthimbi tong pho, ang no kaham khe moi ha. Hing ye, aini Chubagra naisao tong ou hing simo khe, bo ha tong kso ha je chung bai monjora wo, chung saohthaih ye, chung chini bkha, chini bsaoh yaphaih ye chung Isor no pho chung moi nai se. Abo ye, chung no khathoimo ni deing yo tongmulthih khemo ma, are are ya. Ska, chini bo ye betha kaham se bo ye, tini yo je baptist lanai rao no pho sa ni mchu ou, khe tai pho no sa ha, nrao steh ni ktor wo phai mi se. Isor hing yag naima, mchang ya khe naima, mtai rzang ni, brao no poh berai ye, Isor kthang ha purthimbi nouhkha taoh naiha no, nrao rom phai mi se, nrao ta kri di. Abo Isor bai khe nang krunglai yamo, taoh le krunglai phai mi se, kaham thai se, hamya mai ya, kaham thai, tre hamkuhmo wo, hamthaohmo wo, bo sei bo ni lama le kre le kroi hingmo no nrao le mai phai mi se. Nrao bkha steh khe nang tama tong di. Bono Isor se bo samung deing yo chung joto ni sahka wo asirbad phlung khe ri nung thou.